Шумбрат уледе, ялгат, шумбрат уледе, вечкевикс эрзят. Мон Боляень Сыресь. Течи минь теинек, тейтяно башка нолдавкс истямо, кона алтазь Числав Журавлевнень. Течи Числав Журавлевонь чачома чизэ. Минь а карматадо ёвтнеме те ломанденть, зярдо чачсь, косо чачсь. Минь тердтяно эрзятнень панжомс Гугланть, Википедиянть, муемс, сёрмадомс Числав Журавлев, ловномс те ломанденть. Ковось теке сявадыцянь сельме, веньберть ваны сэтьме эрькенть лангс. Эрькень ведесь чопода ды кельме, ансяк тонь вановтось пси ды ванькс. Тон монь теште, сехте валдо теште, венстязь кедень а сатыть тонь сэрьс. Тондеть ледстнематне мештем пештить, совить тон монь седейс, оймс ды верьс. Те ульнесь сёрмадей, те ульнесь поэт, те ульнесь философ, те ульнесь пек вадря ломань. Ломань, кона пек вечксь эсь раськенть, вечксь эсь келенть, кортась эрзякс, мазыйстэ, пек мазыйстэ, чевтьстэ кортась эрзякс. Энялдтано, арсиде течи Числав Журавлевдо, муинк кинигазо, муинк валморозо, ёвтнемазо энялдомасонть, ловнынк. Вадря улевель, ловновлинк сонзэ эсь малавикстнэнень, эйкакштнэнень. Течи те чистэнть минь гайгстатано ломаннень, кона вадря сонзэ содылизе, те Пичай лелямок. Кунсолосынек, мезе сон минек ёвты. Гайгстатано. Аха, кунсолан. Шумбра валске, леляй. Эфирсэнть валске студиясь, валске шкинема. Течи Числав Журавлевонь минек мельвановикс, вечкевикс эрзянь сёрмадеенть, поэтэнть, философонть чачома чизэ. Минь сынек мельс гайгстамс тонеть, минь содатано, тынь ульниде аволь ансяк содавиксэкс, ялгакскак. Мезе тон ёвтавлить те ломанденть эрзятненень те чистэнть, чачома чистэнзэ? Васняяк мезе ёвтан? Васняяк ёвтан, ломанесь ульнесь пек чевте, маней, седейс педиця, весень вечкиця, зярдояк эзь пелькста кинь каршояк, даже ятнэнь маро кортась, кода мерить, аволь кежень сазь, ёвтнесь кода, мезе, косо тевтнеде. И пек мелявтсь эрзянь раськензэ кисэ. Ламо тень кувалма сёрмадсь. Ага. Шкинемасонзо пек ламо тарка эрзянь тевтне, эрзянь келесь, эрзянь эрямось, козо пачкодинек. Минь сонзэ маро уш а ледстяса, кодамо иесь ульнесь. Васенцеде вастовинек Саранскойсэ Араповонь кедьсэ, зярдо сон важодсь редакциясо. Во. Мейле карминек седе малавикс, седе мейле тердекшнимим Самарав, тосо вастневкшнинек а весть мартонзо. Течи те валдо ломанденть мезе ёвтан. Сон арсесь весе эрзятненень содамс васня келенть, а истовсом косо илязо эря. Мон вана ведьгеменде ламо иеть эрян тесэ, а мезеяк эзинь истовто. А Числав яла весе ломантнень тердсь, а истовтомс васняяк эсист келесь. Келесь ёми, сон яла мери, ёми раськенек. Сюконятано, Пичай леляй. Сюконятано, монь ули кинигам тесэ, Числав Журавлевонь. Муинь тестэ, муинь валморо, кона монень тусь мелезэм. Мон, мон сонзэ ловноса те чистэнть. Мекс тон аволь монь, лемезэ валморонть. Монень чачома чистэ тундонь цецинеть казить. Васенцеде тон псистэ невтик седеень мазыйть. Мекс пек кувать тон кирдить кекшезь седеень толот? Мекс мон аволь тонь мирде? Мекс тон аволь монь пола? Тон монь седейсэ, мельсэ, валдо бажамокс эрят. Тон прок карго менельсэ, аволь монень сеерят. Укстан, неемстэть састо, Ким лангс лоткаван сеске ды а сыргаван ваксстот, теке пильгалон эске. Теке икелем пирявкс, кона копачазь эйсэ. Тенек эряволь мирямс ды свал ульнекшнемс вейсэ. Вана истя мазыйстэ сёрмадсь Числав Журавлев. Ялгат, ванстасынек эрзянь келенть вейсэ, ловнотано эрзякс, кортатано эрзякс. Весе минек ули вадрясто. Течи Числав Журавлевонь чачома чизэ.